Halo teman-teman, balik lagi di podcast Sehat bareng Kak Aldi. Hari ini kita bahas soal batuk kering nih, bareng Kak Mei. Hai Kak Aldi, aku mau tanya deh, batukku udah beberapa hari tapi nggak keluar dahak sama sekali. Sebenarnya obat apa sih yang cocok buat batuk kering kayak gini? Nah, kalau batuknya nggak berdahak, itu disebut batuk kering. Biasanya disebabkan oleh iritasi tenggorokan, alergi, atau infeksi virus ringan. Untuk obatnya, bisa pilih yang mengandung dextromethorphan atau polcodyne, karena keduanya bantu menekan refleks batuk. Tapi kalau batuknya disertai tenggorokan gatal, boleh juga tambah pereda nyeri ringan atau minum madu hangat biar lebih nyaman. Wah, pantesan ya, jadi bukan sembarang obat batuk aja. Betul banget, pastikan juga cukup istirahat dan minum air putih. Kalau batuk nggak sembuh lebih dari seminggu, sebaiknya periksa ke dokter. Siap Kak Aldi, makasih infonya. Sama-sama, jangan lupa subscribe ya biar nggak ketinggalan tips sehat.